Twmani himba, ei Greater Tipraland ni imang phunugwi, chini bukung bara thansa wngsidi hinwi imang phunugwi, borok tabok khe khosai bathe thesa si borokni takhuk wngla ha phu. Khosai bathe thesa si Tiprasa wngla ha phu. Yang khe chwngno sai tongo, BJP o ba thung wanjwi mangsi, wanjwi party si. BJP wanjwi party ya, National Party o ba Hindi sanai bo tongnai, Malayalam sanai bo tongnai, bibhinno kok sanai tongnai. Nirokni anchalik party o le Tiprasa thansa si wngkha khe, tani bagwi ta le khosai bathe thesa le kwbang mangla. Tei kaisa salai bo. Meeting o thangna hwnkhe bwrwi kaham khe ma thangnai bo. Bwsai rok makeup ma paimani, chosma ma paimani se hani ahi walai laimang, walai laimang, walai lai tong bo. Chosma kosom kosom thujak mang. Ta khe bwrwi simi thubliya. Chwla rok se thupjak mang no. Yang nai nai ma le akra muisle kosom hai chosma thujak khe nugo hai thangnai borok jono solo. Ha? Ang tini chwla hai chosma thurak jaya do. Hai ba asai hai kusa chosma thujak. O ai se bai nayok no kosom South Indian ni nayok hai sai. Ang wana bo hai se. Chosma thukhe neta wng thangkha amo wngya ble. Neta wngnai khe nini quality ma snamgra nai. Hakhe se nwng neta wngnai, jonogon bai ma hamjakgra nai, hakhe se nwng neta wngnai. Tarpore se nwng jonogon ni thani o kaham khai ni sujuk mannai takhuk rok. Phiya chosma thui guri lai khe no Tiprasa no hamjakla. Tini ang a jonosabha o samani khwnao, borok ni chief executive member bo saka tam hwnwi BJP khe phai nirokno umuk rwnai, umuk BJP meeting phaiya hwnkhe nok tai rwnai, umuk tai rwnai hini simi se sapho. Borok khe odhikar ni kok sapho hwnwi saka hai se. Chwng saka nirok je odhikar ni kok samani, je Greater Tipraland ni kok samani buko. Tini media rokno bo ang sana muchugo. Borokni ekta na ekta commitment diner upor din si pherwi thango takhuk rok bukhuk rok. Puila jonogon no saka, chwng Greater Tipraland twi phainai thansa wngkhe hinwi sa. Boni pore khe sabi wngkha, tamo hin sabi wngkha nirok muito moto tong. Interlocutor twi phai phiyo nai phu, interlocutor tamo nirok si si. English bai interlocutor, Kokborok bai khe bono piyokda se bono piyokda. Piyokda swbarok nang side si. Piyokda rok hwnkhe jokhon ugroponthi rok dabi khai tongkha central government no, borok aro thangwi thangkha hwnkhe saka hwnkhe rom chojaknai. A borok rok se piyokda nango. A borok rok se interlocutor nango. Bo se Maharaja se Amit Shah bai thang kok saimao, Modi bai kok saimao hwnkhe tani le interlocutor nang ba? Interlocutor phaiya hinsi bibranto chalaigra wngkha. Airport o naisi interlocutor toi phailai wngkha, interlocutor toi phailai wngkha tak siring. Boni pore khe hai sabi wngkha. Constitutional solution hi sabi wngkha. Constitutional solution. Tamba. Constitutional solution wngya sak sara chwng compromise khaiya phu hwnwi sa. Compromise khaiya phu hwnwi sabi wngkha. Written mein dena hoga wng sabi wngkha. Alliance wng phuru ba nwng written khailaiwi alliance wng namle. Ang le borok ni written khai alliance wngjak le Greater Tipraland ronai hinle kuno jaga swijak khe nukya takhuk rok bukhuk rok nirok nukya nuk sabai gra di. Bo se oro khe jonogon no khe sai tong phaio. Chwng si jonogon ni odhikar sano hwnwi sai tong phaio. Takhuk. 5 bosor borok no sorkar chwng naila ha. Age o bo hai anchalik party no sorkar naila ha 5 bosor, 2000 salo. Mungsaya. Jonogon no thokai baji kok sawi. Sudu Agartala sohoro jaga pailai sinani simi si borok rwng siwai. EM MDC rok jottono Agartala o jaga paijak mamang. Agartala no sade khobwi Greater Tipraland swnalainai samaya, kintu borok Agartala mang si jaga paijak. Bwhwi bwsa jotto Agartala tongjak tabok. Khumulwngo sa tongliya. Jonogon no khe hake thokai. Tei kaisa ang sana muchugo. Jokhon Tipra Motha yakawi BJP o thangkha hwnkhe rang chawi pha thangkhu, Ba rang mawi pha thang tong hinwi borok so. Chwng jokhon BJP o phai phuru se 20 lakh rang mawi thang Sanjoy Jamatia hinwi sajago hai. Tabok bo twma salai biu kha Pritush Debbarma Mothano yakar phaima se bosta bosta rang chawi thang paila ha hinwi salai tongo media o. Rabindra Yacheng se sala tongma khe kwpalsa musukjak khe sao hai khe. Wansuk nai le. BJP sorkar ADC o rang si rohor ya hin sai tongo borok si hinkhe bahai khe boroni rang no chawi bo zonal ni rang chawi thang paine. Omo kaisa proshno swngjaknai tongle media rok swngna nango borok no. Nirok to rang rohorjak ya hin sai tongo hinkhe Pritush Debbarma zonal chairman tongwi bosta bosta rang boroni chai thangkha hinwi media rok swngya hin tabuk. Ma swngnai borok ni swngthai tongo. Mo si borok ni rajniti wng song sio. Chwngno tei kaisa kok saka borok. BJP khainai rok hwnkhe dophano phal hwnwi sai tongo. Tabok sobse dophano phalnai ba ama borok no si nuk ble. Jatini kok sawi, dophani kok sawi, nije Agartala town jaga paikha, Swiss bank o thangwi rang tisaikha. Ha? Hingke borok si jatino phalma klai tongo, borok si hano phalwi tongma klai kha bwle. Aswk khe jonogonno thokaiwi tongkha. Kintu borok rok tabuk bujiya kho. Tini obo swk khe jebabe oro bwrwi simi kuthukha. Jodi chwla bo omo hai khe kuthuk khe, chwng oroni kheto swpwngwi jonosoba tei waisa khai mano hai. Borok khe a para kwtalo jonosoba khai phuru Moharani ni elakani borok twi bai ka chwng Thaipung hatai par khe bas aro bachai nai tongo. Ayang ni gari jebabe phaikha, tei khoroksano swngho male ayang Jompui ni bo phaibo. Ayang swngho male Bisramganj digini bo phaibo. Abo twi khe borok phunugwi nirokno twma sasinai thokai khainani bagwi borok aro toi phaikha hai. Tini oro je phainai khe Moharani to tong kwrwi. Omo jat phainai sudu killa bakmani simi se phaio hai. Tar mane omo kaisa victory wng thangkha chini bagwi hai. Tamani hwnba chwng borok le buini yang ni toi phaima phunu borok borokno buchila. Jonogon tabok borokno buchila, haini bagwi meeting ongkhaliya hwnkhe ba ayang ni kisa, ayang ni kisa, ayang ni kisa rok khe nirokno kwbang khe phunuk kha hwnkhe se tei kisa de tei tikhlai mano. A sujuk nai tongmani se tabuk. Haini bagwi chwng BJP no kwplai bai bwskang ADC election no joy ma khainai tabuk. Twmani joy ma khainai? 2018 BJP twmai saka, baksa borok manbai paikha pok paio. Bono ang tei waisa muito khai rwna muchungo takhuk rok. BJP sorkar phaikha hwnkhe, Modi sorkar phaikha hwnkhe Tripura o old man pension, tar mane bura bhatta, buri bhatta, 300 taka no 2000 taka khainai hwnmani khade khai khaiya. Khaila hamle. Krishi khainai nono bosoro 6000 khe rwnai hwnmani rwla hamle. Kebono Motha bo naiya, BJP bo naiya, jotono nok rwnai hwnmani buini yang le saimaya, ani raya o ponchayat le 700 ni upor nok ma khana hai se tabuk rok buphuru. Chwng si tong le collection khai tong le. Hai ba si BJP mungsa khaiya, jonogon ni bagwi hinwi Tipra Motha ni neta rok sai tong kho tabuk rok. Tei bo recently kaisa kaham ekta scheme, jara Antyodaya poribar ni tongnai rok ni bagwi scheme kwtal lamokjak tongo takhuk rok bukhuk rok. Bono chwng tabok sai tongo, jara bwrwi poribar o bwrwi achai kha hwnkhe Antyodaya poribar ni Antyodaya ni ration card mangnai aske 50,000 cash taka mawi mano takhuk rok bukhuk rok. Abo ICDS office o joma ma rwnai. Mo ki chwng ki jonogon ni bagwi khaiya de ba BJP sorkar? Hai phano borok sai tongo. Bwrwi achai kha hwnkhe si 50,000 manai Antyodaya family ni. Chwng jaga jaga o chwng bo haino sorkar o tongo. Jodi si Motha khaio hinwi nok tana hwnkhe block o achogwi tani aige ba hakhe tang le CPM amolo. Kaisa kaisa nok mana hwnkhe 5 bosor CPM ma khaio, 10 bosor CPM ma khaio, kintu BJP sorkar o kebo hakhe phaina nangya. Motha khainai ba se mano, hai ba se borok ni boktita khna kha hwnkhe BJP rok sudu BJP meeting phaiya hwnkhe nok tai rwnai hwnkhe kebo hode hojak. Kebo hojaya na takhuk rok bukhuk rok. Bo si tabok jora hakhe sai tongkho borok. Bujina nangnai jonogon rok takhuk rok. Haini bagwi chwng bwskang ADC election o chini hei mulloban vote no chwng thik jagao khikhlaiwi chwng ma rohornai MDC swnamwi, bo si chini ahuban takhuk rok bukhuk rok. Haini bagwi chwng jara oro khwnai thangnai chini meeting o phaiwi borok no bo haino, borok ni through theke bo haino message ma sogwi nai takhuk rok. Tini amo swk khe BJP khai tongwi jorao tini BJP no haya. BJP ki थाल में खाता है, थाल में गू कर देता है। Hai si tongla takba. BJP ni mai khlaio chao, BJP no haya ho. BJP ni mai khlaio chao, BJP ni mai khlaio khiu sing tongla. BJP aswk se haliya hwnkhe nwngle tani alliance wngwi tongkho tak jora. Tipra Motha ba alliance le. Hwnkhe Tipra Motha borok BJP ni kok sawi Tipra Motha ni kok sajak khe bini CPM no ba haya si holiyo. Hi salai piyo ka. O Tipra Motha no kaisa se haya hoju. Nirok bo CPM no khe haya hoya ble. Tani haya hoya borok. Tani haya hoya male CPM ni mansi Tipra Motha o thango. Nirok wansogwi naidi. CPM ni thangya hwnkhe a jagao jara tabok tor tor wng tongnai rok, Tipra Motha hini tor tor wng tongnai rok. To buma hwnkhe CPM, bupha hwnkhe CPM, bupha buma hwnkhe Naresh bai achokjak, bwsa hwnkhe bano Purno Chandra ni yagra ya. Wansok nai le ang sa, ang bumung sai, bumung pha khui sa mano hai si. Nirok wansogwi nai de hai si. Baksa borok bumung sajak khe onek jole jago hai si. Prem Sosi ni bwhwi si CPM ni neti ko tak bo hai se. Kintu Prem Sosi ni bwsa hwnkhe Motha phu. Ang sawi khwnarnai di. Nirok thangwi nai di hai se. Ha? Jamini Darkar ni, Jamini Darkar hwnkhe bano CPM bwhwi bwsa. Aba Jamini ni bwsa hwnkhe bano Motha phu. Chinta khai di. Khe bo hai borok Motha o thangwi si gondogol khaiwi Motha BJP nanglai rwo hai se. Bono ma buchinai takhuk rok. Mo jinis tano nwng ma buchinai. Tani bagwi Lal Motha hwnjak ba. Lal Motha nang sara jaga rayo ni ekjon member si chosma tubui thupi kuar tubui. Bo si tabok khe Greater Tipraland nangkha phu. Khwnagra di. Aige jokhon chwng INPT khaiwi ha dophani bak kok sai tongphuru CPM yak aya CPM member khaiwi. Ekdom chosma tabok hai chosma thujak aphuru bo CPM ni member kaiwi aphuru khe sorkar no ba borok yakai thangnai bo tani le ancholik khainai bo hisi tongo. Tabok hwnkhe Tipra Motha khaimani karon tamba o BJP bai CPM sorkar segwi najak kha hwnkhe ba o Motha kisa changa tongo oro hawi thangwi bahai khe BJP no chokranto khaimano amo se borok ni chinta khaiwi tini Motha o hawi chokranto khai tongo takhuk. Haini bagwi chwng buchina nangnai, nirok ang samani no jodi bisas khaiya hwnkhe, somosto karjokorta nirok nai nai di, jaga jaga o joto CPM khainai mansi tabok hai tangwi. Eto din CPM 25 bosor sorkar tongphuru, nwng ha tei dopha no hamjak ya, aphuru ancholik party khaiwi tongwi, chirikhok tongnai tongwi, aphuru bo ha dopha, aphuru khe nwng CPM tongwi, CPM ni budget nai, sorkar ni budget nawi chawi tongo. Tabok hwnkhe BJP sorkar phaima le oro jaga o ha ni sujuk maliya, Motha o thangwi ha tei dopha ni kok sai tongo. Tabok tei kaisa issue phai kha. BJP rok Kokborok basa no Devanagari bai khainani hinwi kok samano twi omo ba chaya sible hin salai kha. Hwnkhe Naresh jokhon Bangla okhor bai Kokborok hi sai tongphuru le, ta Naresh chaya hin holiya bo, taksa si baksa Naresh khaima mang ko killa rogo ba hin sake dugan rogo torko ma rwlai. Twma Sir Rampodo phaiwi o killa o ba market school pas soita tangjakma bo, bo Naresh mang de khai tongmo hima holaimani. Naresh ni amolo koi ekta khai thangjak kha, tabok je killa onchol Atharabala bazar o je babe khaijakmani, amo ba BJP sorkar phai je khaijak ble. CPM party office porjonto bokhagwi aro jaga dugan rwjaknai khai rwjak bai kha. Amo ki Naresh khailang kha? Chwng maini bagwi ma buchinai takhuk rok bukhuk rok. Bu sorkar bo jonogon ni bagwi samung khai development khai tong. U jinis tano chwng ma buchinai takhuk rok. Haini bagwi chini teibo purbo bokta tei chini teibo speaker rok tongkho. Haini bagwi aswk ani koimung narwk sinai. Jotto taklai ni ADC election no BJP no vote rwi kwplai khaina bagwi koimung narwgwi no ani kokno ang oro no mwthak sio no. BJP, Bharat Mata ki jai.